Mikä sun 40? Vitu varkaa. Alo. Se lapsi seal. Tän sinu oma. Tütruk. Peame proovima, saad aru. Ja hooldusõigus. Ongi siis praegu mind. Sa ikka kujutad ette, mis moodi elu titega käib. Pikka iga siis ja pikka närvi, papa. Väga hea! Natuke kiiremini! Hooga! Mida sa pigised? Jää vai! Ma muud ei tee, kui ma jõud sööma, pesen ja koristad ja mida sa tahad? Arvata võis, et sa otsid ju lapse või mitte naist. Oled sa üldse kindel või? Kus sa võtad, et see sinu laps on? Ta on täitsa minu nägu. Vahepärast sündi, jah?